Etu Habum Morung ase. Yate Aoleang festival karne kiman jon ready kuri ase ekbar sabo. Yeah, everyone's ready for folk dance. Come to where you are. Ase. Log drum ase etu. Etu log drum ase, Habum Morung laga log drum ase etu. Bitor ase etu. Sap bi ahi ase, Tizit laga. Etu colony president ase. Aru etu ase dress ase etu Aoleang laga. Etia manu aha nai, olop 10% he ahi kena ase. Etu ase pistol ase, handmade ase de etu. Nang thalai ni me. Mai, etu beren ase etu. Aro yate ghushai dishe, aro etu tu rubber bandi dishe, aro etu tu trigger ase de etu. Etu ase, aro pura handmade ase, bishi phote. Aro etu ena kurishe. Ena kuri na rakhi dishe, rakhile phote. Sabi de etia. Ase banduk ase de etu sabi. Etu side dikhabi ro. Etu ase banduk ase etu. Etu made tu India made ase. Saile ene thamli kuribo nishina mari sabo de. Etu mari sabi to. Mari sabi to. Phutise de. Aro maribi to. Bero, bero, bero. Dishe. Etu ase Wahak Morung ase etu. Wahak Morung, tai khan bi aji folk dance karne tai khan preparation kuri ase. Tai khan ready kuri ase etia. Everything are ready. Ase Morung te sai sabo bitor te. Etu inside Morung ase. Aro Wahak Morung laga log drum etu ase. Etu bura khan ase, grandfather khan. Tai khan topi kina lagaise, etu ke tai khan proof kuri ase. Aru etu ase 20 January 1994 te gira laga etu log drum ase. Okay. Etu maribo lage stick ase. Etu same maribole stick. Marile. Bhal kuri. Okay, log drum ke maribo laga stick khan ke sabi. Stein, har kisim stein ase. Eneka ase. Yate bi banaise. Okay, muk te sabi. Etu sai etu tiger laga matha style ase. Aru yate likha laga style ke sabo etia. Etu sai 20 January 1994 te gira laga. Aru yate likhi kena ase, inaugurated by the Shri Kongam, Honorable Minister, Transport State, aru Shri Tingkap, Honorable MLA ase, aru yate Pongchai, Honorable MLA, tai khan ahi kena inaugurate laga, tai khan minister, MLA, tai khan tinjun ase yate. Etu log drum gira time te na etu dikhai di ase. Yate outside te tai khan ready kura preparation etu khan olop dikhai di ase apni khan ke. Yate 20-30% hi ase, tai khan sob jama kura nai etu. Etu apni khan ke dikhai di ase. So, sob videos tu etia piche te dikhai dibo ground te. To tai khan kinaka preparation kuri ase aru tai khan kinaka ready kura etu sob tu apni khan ke etia short te dikhai di ase. Etu ase ekta grandpa, tai log paise etu karne tai logore etu videos loi ase. Tai etu Uhak colony te tai bi olop ekta elders ase, grandpa ase tai. Aru yate grandpa ekta ase yate bi. Aru etu piche te bi ekta ase. Aru etu tu Uhak Morung laga ekta colony la tai deputy ase. Tai bi yate thaki ase. Ena etu bi dikhai di ase. Thank you. Etu ase tai khan etia start kuri ase. Tai khan ready kuri ase aru tai khan la activities full videos tu ground ke hi dikhai dibo. Ke hai etu ase Solam Morung ase. Tai khan Morung ke sabole aha ase. Etu ke ama khan olop sai lobo de eke logote. Sai sabi etia. Bitor te moi sai jai kena apni khan ke dikhai dibo. Okay, tai khan ground te ja age te tai khan practice kura aru activities ke olop sai lobo. Outside ase. Etu ase, Morung ase. Solam Pan and log drum inaugurated by Shri T Puchat, Vice Chairman. Etu ase. Okay, inside te kinaka ase olop sai lobo. Etu ase. Okay, log drum ke sai lobo etia. Etu ase, etu ke bi matha tu tiger laga banai kena ase. Etu same mug duita banai kena ase yate. Okay, log drum ke mara laga stick ke sai lobo etia. Etu khan ase. Etu ase. Etu baba khan ase etu. Solo morung khan ase. Okay, log pabi ground te. Sob phone videos tu ground te ama khan sai lobo. Etu khan ase. Tai khan ground te jabo karne ready kura aro tai khan la activities olop apni khan ke dikhai dia ke kiman jon para saise, sob ke thanks aro ketia bi napahoribi subscribe kuribi aro bell button mari dibi aro share kuri dibi koina apni khan ke etu janai di ase. God bless you all. Etu ase host kura khan tai khan bi etia ready kuri ase. Jua kali hi bishi bhal decorate kura ase hoile bi baris giri kena sob letera kuri dia nimite aro redecorate kuri ase. Aji laga folk dance, aji laga activities karne preparation kuri ase etu. Sabi, etia toh khali khali ase. Piche te yate bhorta kuri dibole ase manu. To sai piche te moi etu continue kuri dibo dei. Rukhi thakibi. Okay, yate bi ekta part ase. Basti te dangor ghor majo te ekjon hi ulai. Etu la fashion show tai khan dikhai dibo karne bacha khan ke dress lagai di ase. Etu khan olop ama khan sai lobo. Ekdam cute ase tai. Bacha ekta ase. Yate bi ekta bacha ase. Duita ase aro dusra khan ke bi sai lobo. Aro yate bi ekta bacha ase. Etu ase ekta bacha. Aro yate bi ekta ase. Etu bi ekta bacha ase. Etu bi ekta ase. Aro yate bi ekta ase. Okay, inside te bi ase. Okay, bitor te ekbar sai sabo. Tai khan ready kuri ase. Okay, outside te aru dikhai dibo. Yate bi ekta bacha ase. Hello. Yate bi ekta ase. Yate bi ekta ase. Yate bi ekta ase. Nai, mati pata hang me. Yate bi ekta ase. Ke sob etu aji din karne ready kuri khan ase. After complete piche te apni khan ke aro ready dikhai dibo. Hello. Hi. Tai khan bi ahi ase. Okay, sob aji din karne kiman jun ready kuri ase, preparation kura khan etu sob apni khan ke dikhai di ase. Aro phone videos tu koa nisna ground te apni khan ke dikhai dibo. Etu tu tai khan ready kura etu apni khan ke dikhai di ase. Thank you for watching. God bless you all. Etia ready kuri ase. Etu ase ladies khan.